istok, zapad, sjever, jug i ta mama, gore, dole, ta mama. Jer da nisu bili žilavi, zato oni režu na čavoglave. Režu, jer oni jedini ne popušćaju. A ovi drugi popušćaju. Tako je, babo. I sad dobro pogledajte. Vi muški žene povrtajte uši, malo uzmete prst, vrtite uši, vi žene pogledaj ispod suknje. Izuvite opanke, molim vas, sve pogledajte imali kakvi čip, jer svi ste ga dobili kad ste dobili ovdje radi prisluškivanja. To je krenulo od moje krave Milove. Kad je krava dobila čip, odmah se znala, išla sam prodavat mliko, baba 5 litara đavate od nje, nije da gosan. Sve znaju. Pogledajte dobro, imate li koji večeras kad uđete kući leć. Dignite noge u zrak, neće niko zamjeriti. Pogledajte, prigledajte, verižajte, uzmite magnet, strojeve, od glave do pete, među guste, sve stavite, jer neko je turnio taj čip. Ne vidi se, oni su đavli, znate. I dobro pazite, jesu li vas emancipirali, jel vam pušu iza ušiju? Okrenite se, ako pušu i naglo se okrenete, to su crveni, prate vas. Mogu da ga... Jer po danas je najteže nositi crnu boju. Ja sam sa svojim Jokom, Bog mu da zdravlje, ocrnila. Sad se moram skiniti. Nikad veći sraj nos crne boje. Čim crna boja, odmah jedna je baba fašista. A ja samo kažem koliko sam žilava. Samo sam žilava, ništa više. I onda sam bila žilava. Kad sam sa moj pokojni Joko, uvijek se hvalio kako je on muški, znaš. I svaki put, meni svako 5 godina, kad je uvatio ono ispod priko 30 godina, mislim se mašio. Dok je ima 20 godina, znate vi, nemojte to, vi stariji će to znati. On je volio svirat, tiple svirale, mislim, njegov instrument je svira. Čim je uvetio sa 20 godina za svira i odmah svira je po sat vremena. Svira, braj. Svira meni drago, svira on, svira i meni svira. Svira. Došlo 30 godina, je. 5 minuta je naštimava, 15 minuta je svira. Uvati oko 40, eto ti ga đavlje, po sata naštima je 5 minuta svira. Ali svira je. Kad je došlo, znate, došlo je 50 godina, nikako instrument nastimat. Štima, gori, doli. Ne valja ono, ne valja pisak, ne valja ono, ne valja vrima, ne valja ovako. Jedva uru vrimana naštimava, a minut se svira. Došlo i ti 60-ti, više nije mogla naštimava svirat ni ništa, drugi mi je zasvira. A šta? Potreba, treba svirat, svito moj, svirat. Iako se ne bude sviralo, nema ni života. Sa 70 godina samo se hvalio. Mande, sjećaš se ti kad sam ja tebi svi... Ajde, kurat. Šta svira, ostaje me na miru, pusti me. Ono sve. Odmah nama sam znala, došla Hrvatska, pripase. On ciknio, ja ostala sama, usjedelica, udovica. I nije lošo, virujte mi, svito moj, za sve ono šta je on proživio sa mnom, ja s njim. Ima i on ženu, do duše nije pravu, jerbo, vršaju me konj prokinija, ošla guzica na jednu stranu. I onda je, a ja savla kušin, on mislio ko ma žene, kad je došla leć sa mnom, šta je dobio, derne ko kome derne. Sve me je to ovecirao, mislim, na uspomene, a najteže mi je svitu moj, nikad teže nije bilo reći danas da si Hrvat. Nikad teže. Čim spomenješ, recimo ovako, kao šta je naš predsjednik reka, Hrvati i Hrvatice, ajme, odmah ti državni elementa, Evropa vuče, riče, gotovo ne smije se zvati Hrvat nego građani Republike Hrvatske. Eto ti ga, žale. Ja sam se zvala Hrvatica i doma Jugoslavije, nije sam se bojila nikoga. A danas ti to spomeneš, neprijatelj. Čim uzgojiš kokoš domaću, a oni kažu, bište spašavajte, evo, gripe je kokošije, ko je vidio prije kokošije gripe. Ubij satraj našu kokoš, sve živo, brzo se obićeš nove kokoši. Spašavaj Maša, spašavaj Anđe, trče ona mrlja, da ne bi dica ubolila. Pobuše sve kokoši,
Doneseše one iz Nizozemske bile, nemične, svitu moj, ni šušta, ni gušta. Odnese đava ono što je hrvatsko. Došlo kravlje ludilo, ista stvar. Došlo ovako, onako, sve ne valja, svitu moj, samo valja ono što treba uvesti, ono smeće šta idemo. A sve šta je hrvatsko, to i